pahinga si nanak. Anya tinagbasula, Luda. Awam mo ti madingay na ramid ka. Basta agsinatan, tahaan kan ngay ayatan Roberto. Pahinga. Ada nagkinaryan ta. Ani patay lati mamagsina ka data. Han nga amin nga kare kat matungpal. Ay? Han nga data tinae kare para iti tunggal maysa. Basta agsinatan, period. Nanang, asawaan dakon. Ha? Anyan? Kasangsangpot mo pailaan. Ngamday ta asawan ti bagbagam. Asawaan dak nga rudan. Ikasarnakan ayan ni Roberto. Han? Nireto te mga asawa kanyak. Ha? Sino aritaw? Diyan ngay barbaro nga boyfriend ko. Anya? Ay, masaya nga anak, Marilita. Ngamen, nag-break dagiti anak ta. Takasanaw, imbreak kanume ngamin ni Luida di anak kaw. Ay, jakman amo iti day di ababaay. Kalaat mo't ngamin tinaramid na. Sa ita, adda-adagos sa bali anobyo na. Kat asawaan da ka naun paray. Damag kawabak ng kanon sa ginang isukatan na iti anak kaw, Maray. Ay, jak amaw paray. Tajak pa'y nakikita. Ay, masya na ka talaga iti anak kaw. Kanayonan ngagbartak, manipod imbreak ni Luida. Malmalday ngamen, Maray. Ala, andi nga yung lakta paray. Tapatyak ang makailiw-liwag tumulaan. Ay, siya kaung tagkid-kid daw iti pasensya. Gapo iti inaramid ti anak kaw, pare Arturaw. Nanang, iso ti ibagbagak nga nubyok ni Reto. Reto, iso ni nanang ko. Ha? Naimbag nga orasyon, nana. Agmanuak. Naimbagmat nga oras mo rito. Mabiit la ang tamang isaganak iti merienda. Nagluto ak iti kamuti kentugay. Ay na, saanan nanang? Di kayo lamabain. Day takit din tugtug iti idas na saryo. Katahan nga nairuam ni Reto iti kakasta nga merienda. Saan mo't, honey? Mayat kiti na kita merienda. Ang imsahanan, nana. Napsugak pa'y. Tanag merienda kami itay ka ni Lloyd J. Plaza. Kasta aya. Nakaumayag. Taumay ko kidawan ti pamalubos yo. Ta asawa ako ni Lloyda. Win ko na yun, nanang. Tama pa na kanon agyan ijibalay da Reto. Dayta no umanugot kayo, nana. Ay na, urehan na nga kaya, tsakmat lang ti masurot, darling. Kas respeto, umay kalata ipakada iti inam, honey. Ay, kada kayo no anya ti pangedeng yaw, no agkasar kayaw, adda kada kayo dayta. Nay, apay ngay nga inyim pakimat amin abado mo na nakaw, agdalaw kan dito'y balay. When atay awid na ko ni Reto ijibalay na. Anya, nay, kunak man no agkasar kayo pa'y. Kasar nga? Baybayaan yun data nga kasar na nang. Isumot lang nga iso. Agkasar kayo pa'y nga umuna sa kayto agden na, Lloyda. Hanak nga mabalin nga kasar ni Reto. Tahanda nga anal iti asawa na idi. No kasta, adda asawa ni Rita? Idi ngam nabayagan nga nagsinada. Nasurukan nga 20 years nga nagsinada. Ay sinaamlaangan. Subliam ni Roberto, taisaw ti Ni Reto ti ayatak tadtan na nang. Anya. May mayat ni Reto tam maitad namin nga kayat ko. Baknang ka na siyang pat. Anya. Dudwa ta ito'y nagdakal nga balay mo, Reto. Kadwata ti babaunan. May katlo ti babaunan, Lloyda. Ay, adagayang babaunan mo. Una, Ay, mayat nga rod Tapno anak nga marigatan agtrabaho. Jakayat nagtrabaho ka, honey. Tingayat ko, agbalin ka a senyorita dito'y balay. Nagmayat mo tanan. Panawan ka pa'y nga ro dito'y balay, tada papanakon. Sana bali, tada ti babaw na nakadwa. Manang imang,
Akin manok dagito nakapupok ito'y likod ti balay. Kat, manok ni tata rito Asino pa'y kumangay? Ha? Pangpalot sa dagito yung manok, manang. Manang kalaamanang kanyak. Kat madlaw mat nga inauna kang siya. Ni, manutawan mo na ya. 28, si kangay. 28 mat lang. Ni, ang katawan ng tamot gayam. Anya nga bulan ti birthday ngay. Pebreraw. Ay, inauna ka nga rod ay ite makabulan, tamarso kanyak. Iso nga manang kalagta manang imang. Makabulan laang mat. Di ka man manang amanang kanyak, ta makapasurod. Ni, ay, ngam, apay anya ti trabaho ni Rito? Grabe ka mat. Asawam, ngam di mo amo ti trabaho na. Nabiit pa'y ngamin nga nag-amam mo kami. Ngam nadlaw ko nga nasingpat, iso nga inaklon ko nga dagus Mamalot ni tata rito. Kasta ti trabaho na. Ha? Dayta timbakbak nang na. Iso ti pinagbalay na iti dakkel. Ken nakagatang iti lugan na. Ken adda pa'y nagatang na adagdaga iti agduduma a lugar Takanayon ang mga bak. Ay, kastaya. Ti ammom siguro, pensyonado niya. Ti ammom, adaw ti negosyo na. Ngam saan, manuklaang ti puunan na. Ken ti pagbakbaknangan na. Ay, jaklaim pagarop nga kastagayan ti trabahom, darling. Wan, magsuswerte ka kanayon. Apay, maupay ka no kasta ti trabaho. Ay, saan matkit di? Awan problema. Ti importante, saan ka nga maibusan iti kwarta? Ay, dayta ti santo ang mapasamak. Maibusan namin na mga opisina. Ngam siya, saan? Ikanak man nga rod iti kwartan, tada mapan ko gatangan. Okay, ariglado, honey. Mano ti kasapulam. Imang, labaam tumandag dyan na urno nga underwear ko. Apay no labaam ngamin adagosan. No kas di amalpas ka nga digaw, Sloyda. Mamin anumot lati mangigilgil ngay. Adda maturturay mo nga babaunan niya. Ay nagtal na ka. Tasikat ti adda turturay na. Laglagi pa, asaan na kang asawa ti amok. Tasaan na ka nga inkasar. Ni, nagturot ka matan nga mangibagay ti kasta kanyak. Apay, anyat pagkarkarit mo? Awan, ngum ibagbagak lang ti rumbang. Saan aga po tababaunanak ditoy, katrabahok mat aminan. Saan ka abaldadaw, Loyda? Iso at tumulong ka iti trabaho dito'y balay. Naay, Amin matlakit din, ipatrabahom kanyak. Naglaing kan ngay. Nabiit ka paila dito'y abalay, ngam kunamlan asino kamutin amang ibaon-baon kanyak. ipulong ka kanerito. Papanawan mo na dyan nga babaunan rito. Ay, sana. Kasimet. At anak na supsuportaran na. Single mom ni Imang. Naglastog mat ngamin. Kaslaan nga ma'am ti pangibilbilangan na kanya. Kasla babaunan ti trato na. Kas jay lang ti style na. Ngim na singpat da jay. Nagagad. Paspasurutam lata kumano ko Apay ngay nga siyak ti ag-adjust. Manjak mata, naglayangan ngay. Sumurutak lang kanya mo no ada papanam. Jak kaya tag iyan ito'y balay. Sige, honey. Makaamu ka. Uwan niya, nalpas kayon rito. Nalpasan ti laban. Ay, agmamalas sa kita. Nabakak. Nan, yawat mo man ta belt bag ko dita sa ang utilugan, Loyda. Ay, ala ka. Naibusa matanti binalon mo nga kwartam. Masapo lang makasumputak. Yawat mo tibag ko. Saan ta nga gawin, aging kadyak makasubot. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y balay, Loyda. Wanta masadutak nga sumurot ka ni rito ije piyastaan. Makaburing matagur uray ijay. Jakmat kaya tatagtalina at ije balay, tada je swapa nga babaunan ijay. Ay, sinaamkit din da di alakay anak ko. Uray nagsinadan iti asawa na, ngam nagkasardalat ta. Apay aya apa kasi kuran nyo deta. Kakaiso na nga mayatan ti biyag ko.
Di kutsin di ato anak yun, nanang. Magatang ko aminan nga kayat ko. Ni Robertaw, ti kayat ko aparakan ka. Nauma ako na iti agat baboy. Nagalas kat ti kasta nga ibagbagamon, Loida. Kadagpay sumat, agat baboy ni Roberto. Kat gagangay na tagtartarakan ka nga rod iti baboy. Pagkasaryo kumapay dagijay atarakan na. Agkasarangay iso na. Kay kayat kun di agat manok, tad ado ti kwarta na. Dakelain dagiti baboy mo, anak ka. Ay, wintatang. Ay, nagsayang dagita ababoy. Imbis a pagkasaran nyo ka ni Loida. Saan ba natulay? Sana masayang dagito'y tatang. Tailako, mate. Adan nakitulag amang gatang kadagitaw. Kasta. Kinasaya at nga ron anak ka. Kaya no may dispos ko dagito'y, mga lakto man ti sabali at taraan ikaw. Kadwag to tigatangay, tagtarakina man iti adaw. Tapno danto man ilako kaw. Apay nga kukurot ka rito? Wadan kwartak, Loida. Ha? No kasta, imbabak mo amin dya kwarta mi di kalman? Nga rod. Isardeng mo nga minante kasta nga bisyum. Agnegosyo kalangan. Unsa. Kastamat lang ti pampanunutag. Iso nga ilakok dagiti ginatgatan ko adaga. Taday dya ti pagpunak iti negosyo. Ha? Ilakom amin? Sayang. Saan? Taado ang negosyo ti pangibautag iti mapaglakwak, darling. Atarito, damag ko analako yung dagijay ginatgatang yu adaga. Pudno ka deng? Uwan. Apa imang? Umutang ako matata. Tani, awan pang pa-check up ko iti anak ko. Kan uray dananang kan tatang ko. Agsakit da. Masapul amay ospital da. Aniya. Mano ti utangam? Uray 10,000 pesos ko matata. Pangaasiyo ko ma. Sige, mabid lang arod. Agtalakakan ka imang. Iso asan na nanaskan nga agpapirmakan ka. Iso adi mo dadaalan ti panagtalagkukan ka. Naawatam. Tata, naawatak launay. Papanamanan rito. Apay nga inalam amin data naglakwam iti daga. Inak pagdublin da ito'y darling. Ay, haan mo masublian ti bisyum. Las da ito yun. Nakatagtagay na pag ngamin iti siping asabay de rabi. At nakanog igama ka may sasaba. Hindi kwan, nagsiping ka nun. Kaya't nasawan, agdublitan yaman nga igamak. Anya? Ay, Di mo nga rudala namin nga kwarta mangibati ka. Di na isuro. Awan bibiyang mo iti da ito'y takwartak da ito'y. Ha? Awan pakibiyangam dito'y naawatam. Apay ngagsangsangit ka nga simbang patrito? Awan tinaglakwang iti daga. Sinaurda ka. Unak namin kan ka nga di mo sublian ti bisyum. Anya nga itadta? Awanan. Milyones si kwarta ka na pukaw. Awanan, Loida. Ni, apay nga gimimpake ka rito? Tulungan na nga gimpake. Tawanan day jay nga imang. May samad day jay. Kuna nangagbakasyon lang, di mo't nagsubsublin. Sa paimutang kanyak. Mas dawak mo't ngamin kanyam Intad mo ti kwarta nga awan kasuratan nyo. Alaki din. Hagimpake kan, tabayadan danto'y balay ko. Ha? Anyat kayat mo nga sawan? Inlako kunto'y balay ko. Iswa pumanaw tan dito'y. Ni, apay ngay. Katpagyanan tangarudan ngay. Ijay balay yun Day, apay nga inruar mo dagita kawas. Akin kawas ka dagita. Kawas ni reto. Masurunak. Insugal namanan dyan naglakwan na iti balay na.
Awan nga pulos nagbati nga kwarta na. Anya? Manjakon! Naumakan yanan. Sinakon ni Rito nanang. Ay, itatawanan ako. Rin akong pangananoloy na. Basol mo matlang Nagtangkan ti ulom. Nuamok lang manugal ka di. Hangka ko mga inakaklon. Ikarik, ang balbaliw ako. Idya akong tibisyok. Tadtapay. Nalakom aminan nga sanekwam sa kakundi kare. Ha? Anya nga'y tadtang awanan na. Kasla ka kakaasin. Iso nga pumanaw ka din. Agsinatan. Ay, awan pagkawit akloy da. Ay na, ado dagi dyan kakabsat mo. Agkamang kakanya da at sigurado nga tulungan da ka. Sige, mabangkakit din. Nag-adumat gayam dagito tarakan mo nga baboy mo, Roberto. Nay, sika magayam, Loida. Kumusta? Long time no siya. Wenta medyo busy aki tinapalabas nga daw. Ay, kasta. Wen Roberto, limok magkamat. Kan kapukpukis mo pay. Gimwa po ka. Nay. Adamot tayo manggatang iti baboy ka. Ay, excuse me, Loida Jak pa'y masangot, ti maki-istorya kang ka. Ta si kaswaman, nagiti customer ka. Kaslagin mo po nga karakaraw ni Roberto. Idi imado te baboy na. Imado matan nga permiti tarakanan. Limawa pa yan dato kulungan ti baboy na. Adamanan si Mangpat nga lugan. Nay, pasensya ka na, balasang ka. Tadi na ka masangod dyan anak ka. Tanay, agsasarunod dagiti customer na. Ay, nukasta. Customer na amin dagita sumang sangpat, tata. Wayne, ay nagkurang tayo nga rudin dagiti lako na. Tayo madumot ang ti customer na. Aya? Ay, ilako na amin dagitoy. Wayne, ang mangibati ka no iti sa nga pulo ababoy. Tapag kasaran na inton umay abulan. Ha? Ay, agkasar ni Roberto? Adan ayate nubya na, tata? Adan na? Manumutin na bulan da. Kinukanayon nga umay dito'y balay jeep na. No makitkitam tagparparada analabasit alugan di tabatog. Lugan ti jeep na dayjay. Aya? Adamat gaya man jeep na. Kawain, ay nasingpet abalasang. Kinapintas mo't misti sa balasang. Ay, sige, tata, dapay gayam aramidak. Panawan kayon. Sige, balasang ka. Damat gayam jiip nan. Apay ngay nga hanak nga inoray. Sayang. Aklunat manang biyanang. Oren akidan na akidi ka ni Rito ngam sana napukaw tiriknak ken ni Roberto. Iso nasakita na akidi na amwakan ng asawa gaya man ti sigud anobyo. Ngam, namiris kumatlaang awan karbangak amasakitan, tabasol kumatlaang ti amin. Banag apagbababawya kiti kastaunay. Kat ita adan buko da pamilya ni Roberto, kat napintasan ti panagbiagda asa nga pamilya. Ngam siyak pala sangakpay lang aging gaita, kat makitang tangdanak ngaglaklakoy tinatangkan prutas, iti pwesto ti ulitag ko, ijay ilime. Alakastan, tuy pagayam mo, Loida. Nasaya at unay, tanaamiris mo ti bidot mo. Tangamin, nariga at agdardarasodos ngagdesisyon. No dim ngagkakumangamin iti inam. Ang mala di kansidiran ta nagbabawyan mo tan tinagbidutam. Alakat di kalat tamapukawan itinamnama tapatsyak. Adan tulat ta dumtang napinta sa gasat para kan ka. Bueno papagayam, di taan tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni pagayam Loida. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Nagpintas mo ta cellphone mo, Sene? Kat syempre Into jay nobyo. Tay baro amo del day ta. Kun nginginaan day ta.
Sagmamanungay dayta. Basta. Adu aribo ti bayad na. Apay, gatangam? Di ka nagarapaap tawan mo't pagbayad mo, Inga. Kaya't kumitla ama-amuan, ano sagmamano? Ay, nasaan na masapol? Tamang ano nakarkaro, amatay ka iti apal no mamwam. Anya? Sige, sige, panawan ka pa tanay. Agur-ura dyan, nobyok. Agkita kami ngamin ita. Aw! At ti kwartam sinay hanay. Thank you, manan, my honey. Ay na, iso alam na lab ka, kat nga uray pangit ka. Tasan ka na imot. Ay, gapaw tayo ayatan ka, mate. Nakarkaro pa iti panagayat ko kan ka, Orly, my honey. Lab na lab ka, mat nga uray pangit ka. Ay, agyaman Ang mabaling ka di, adi mo sang kaibalikas dita. Pangit! Tanagalas adenggain, may lam. Sorry O sige, saan ka nga uyawan? Ibagbagak lang tagpaiso. Ay, kahit sa dino pa iti kaya mo ang papanan. Ay, nabanog ako na agpaspasyar, honey. Agawid tansan. Okay nga raw. Itulog ka di balayaw. Sinay, imawag di kapsat mo ijay abroad. Damdamagan na no na irugi mo nga inlakad dagiti papilis mo para abroad. Ay, ibagayo ta saan pa'y lang, nanang. Idi pa'y lang amain nga bagbaganakin ka nga asikasuo mo dagiti papilis mo. Ngam di ka agkirain. Ay na, nagrigat ta abroad. Ay di ka katagyaman, taadda di kapsat mo amang tulungkan ka. Di mo mat nga rod ipakat tinadal mo. Nakaturpos kay ti kulihaw. Nakapasa ka pa'y iti board exam. Ngam di mo mat i-apply. Sayang tinadal mo, sinay. Agtrabaho akto ka di. Saan pa'y nga ita? Ubingak pa'y mat. Ay nanakaw, nagpardas ti panaglabas tal daw. Amangan no agbalaw kan taon, ngam bakit kagaya man. Kat di ka pa'y naka-apply iti trabaho. Sayang ti kwarta abinusbus mo anagadal. Nanang, saan nyo na problemaan ti panagtrabaho? Saan dak nga obligaan nga agtrabaho? Ta obligasyon nyo kas naganak ti mang paadal kanyak. Ta anakdak. Ha? Ay, baribar ti panagsungsungbat jay anak mo nukas jay amabagbagaan. Ay na, anak mo na jay bakay. Iso nga ano sam ti ugali na. Wan, ngam di na kayat ti pakuriktar. No anya ti amuna, isaw ti sursurutan na. Talaga kasta Mapilit mo nga raw no talaga adi na kaya't nagtrabaho. Una, ngam sayang jay nadal na. Ay saan ta ubing paay? Awan pa'y siguro timod na ngagtrabaho Kan may sa ure awan trabaho na ta dami ta kwarta na. Kwarta tinubyo na takasanaw, mahilig itibak ng anubyaw, tapno adda pagkwartaan na. Unay katikas ta pa nagsasaumon pilik. Anak ta ni sinay. Iso arumbang la suportaran ta iti amin aganwat na. Nga oray maday kar aramidan na. Anya ati madingar aramiden na ya. Ti pan nakirelasyon na iti saan agwapaw. Iso nga rumit ay ayatin na. Ay ayatin nga. Saan na nga ay ayatin day jay? Jay la kwarta na tinayat na. Nakapimpintas jay anak ta. Imposible nga agayat iti kaskin ni Urlay. Ay na, adutikas tabakait. Apay, nagitila na pintas ken gwapo ayat at dakarbangan na nga agayat. Uray mo't dagiti awan itsura na. Pagkukwartaan na laday jay alalakay. Kasmat la iti mo na anubyo na iti Lakay amaknang. Ngam iti na ibos ti kwarta jay lakay anubyo na. Sininaan nan. Iso nga amukon ti style jay anak ta. Nagswildo kan, Orly? Sampay nga raw, may lam. Intong lunis pa'y laan. Anya mo, daytan. Kanayon ang madili ti swildo yung. Di ka pala umikat, ijay. Umakar ka langan iti sa bala kumpanya pagtrabahwam. Ay na, napintas ti saad ko iti kumpanyang ayang kaw. Sayang no panawa. Kakaiso na ang imato sweldo. Winangam agkaradilay mo ti swildo yaw.
Asino mo ti sana masuron di tangay? Apay, ada pangaramata mi ti kwarta. Kada Ay, kanayon nga da. Sapay adda kayat ko agatangan. Addan yo arrival ala ko di gayam ko abagkan sapatos. Kayat ko dagi chay, mayat ta original. ay kagatangan ta, alam. Ha? Adda kwartam di taaya? Mangirwar tayo di bangkaw. Ha? No kasta, adda pa'y kwartam iti bangko? Manungay. Basta day dulduling ko, ha? Apag balay tanto nagasawa, ta? Ay, o sige nga Rod, inta mangirwar iti kwarta. Tapno manggatang tanti kayat ko. Nakaap-apal ka, Sene. Manipod adda boyfriend mo. Magatang mo amin na kayat mo. Kas ina, baro manon tabagkan sapatos mo. Ay na, anyat serbiti kinaseksikan kinapintas ko ngay. No jak aramatan ti utek ko. Ha? Iso asi kaingga, usaram mo ta utek mo. Adamay tsuram. Jay big time ti pilyam. Ananwam ti gwapo na wam makwartana. Oray la kay wano pangit ditan. Basta da kwartana mayatan. Sene, Practical ti biag itan ingga. Kitaan na ka. Oray saan na nagtrabaho dala ta kwartak. Tangamen, us-usarak ti panunot ko. Oray saan mo ngay ayatan. Basta big time, sige kiti. no kasta. Di mo ay-ayatan ni Orly a boyfriend mo, Sene? Ay ayatag mo, ano da kwartana? Ang amnawan maitad na, kagurgurak. Anya! Ingat, Uncle! Inga, asino di akin lugan iti daychay? Nagpintas mga luganan, nagdakkel ka nagsilap. Ay kwa, lugan ni Uncle ko. Ha? Diyak lang pagarup nga dagayam uncle mo big time. Kadwan nagkapoy di abroad, balikbayan. Barawan no balo. Kwa? Balo, Sene. Ah, talaga? Ay, anya trabaho na ngay. Pensyonado na. Ay, kastaya? Ay, sayang. Diyak na sangbot. Di kam nagamam mo. Pimanaw mutan. Agsublin tumanen inton bigat. Kapsat ni tatang mo, ano ni nanang mo? Kwa, kabsat ni nanang ko, Sene. Ah, kastagayam. Ay, wan, di kan samo nagawawi. Dani jay lugar yung hinga. Jak masango. Makumikumak iti trabaho. Agawid aktong makaurnungat, Sene. Mapmapanmat ngamin iti abang ko ti masusweldaw. Nagngina mga mintiabang mo dito eh. Kung nagalas mo ti balay pag nanagdam. Ha? Awan mat ngamin ti masapulak analaka. Dayto yan ti kalakaan a boarding house, Sene. Ah, mabigpit ko day siya alugan ah. Tay lugan niya uncle ni Inga day ta nagsardang iti batog ti boarding house na. Ay, payman, asit gakman ki de. Excuse me, sir. Sika di uncle ni Inga? Ha? Ay, naibaga na ngamin kanya kidikalman nga uncle nakakano. Pudno? Kwa, uwan na. Apay ka di. Ay, awan, kaya't ko lati makiamamukan ka, sir. Ay, siya gayam ni Zenny, gayam ni Inga. Nice meeting you, Zenny. Mabalinti umay dita boarding house ni Inga, sir. Umayak kumama makisi istorya kada kayo. Sige. Umay ka. Sene, rumor kami kini uncle ko. Uray agawid ka kahit. Inga. Bye-bye. No kaya't napay ti makisarsarita ka na ta. Inton mabinsan ng terorwarta. Winmat ngamin, Inga. Anya ka mat. Kaya't kung arod mo ti makisiningad ka ni uncle mo. Ha? Saan ka di, tata? Wow. Day talaga yan. No problem. Man nakigayo makmat ka. Ala, nagmisuot mo ta na pimanaw ti gayam ko. Ay, awatam latante ka na, Akseni. No mabalin nga bin kat di na kayat amakiin na yatak. Kagura na no makisiningidak iti chicks. Anya?
Patat ganang ngamienti ka na ka. So, medyo agi mo no kwa. Siyak lang kami close nga uncle na. Kastagayam. Tata, anda ka din nobya yo? Ha? Ay kwa. Awan pa'y, aksap-sapulak nga ron. Ala, eksakto. Agpadata. Agsapsapulak mo titi true love. Ha? Hay, awan ka di pa'y nubyom. Adangam i-break ko no bigat. Tadyak ay ayatan. Jak kayatan ti ubing anobyo. Lakay ti kayat ko itan. Ta sigurado adinak to isukat. Ha? Sini, no kayat mo, agsarak ta itirwar, tayo dyan ti pagsaritaan ta. Agpaiso? O sige, kayat ko. Anya nga oras, ita ka din? Nagkapuam sinay, parbangunan Inawagak ni Urli itay, ngam ko na namatasan kayo anag kuyaw. Sinina akong day dyan lalaki. Nay, apay ngay, nagapakayaw. Narigat mo tanog, pampamarangak lata na kanayon. Diyak ay ayatan day jay. Sa bali itan tay ayatek. Anya, no kasta, nakasapol ka manan iti sa bali aboy prin mau. Talaga kasta, balasang akmat. Adda karbangak nga agpili no asino ti kayat ko apakiboy prenan. Kan at least, sininaak pa ngay muna ni Orly, sa akto na kiboy pren manan iti sa bali. Ay, anyan anak ko. Naimbag nga oras niyo, tata. Nay, apay nga ngagsangsangit ka dito balay orlay. Maya ko magpatulong ka na kayaw. Ngaming kasi ninana ni Silay. Awang mo ka nagbasulak ang kana. Hintag ko maami kaya. Ay ipag-asim barok. No anya ti pangadeng ti anak ko respetuam Mga mintiyan mo ka nagkurangag. Wano nagbasulak. Kalamilat ng imbrinak. Ay kaya namat siguron ati maki-boyfriend iti gwapo. No taraon kumabarok. Nauman iti tinunaw. Kaya namatay sinigangawan o adubaw. Ay, barok, pasensya ka na. Ay, ngamdya mabalin na kontrain ti desisyon ti anak may. Iso nga awatan ko matigasat mo kan kwa na. Kasimot ni Urli ano kasta lakay. Awatan na tigasat na. Talaga kasta ni Ayat. Tay kunada nga rodain. Awan ti forever. Nauma siguro dyan nakta itinalaad. Kaya namatay gwapo Gwapo jay boyfriend na nga uray lumakay. Ti kunam kit day, nabakbak ng siguro day jay alakay ngam ni Urlay. Iso nga insukat nan adagaw si jay nobyo na. Wais ki di dyan nakta. Bilibak iti kinawais na. Kasday ati babae. Amo na nga usarin ti panunod na. Di na pailam amo day jay alakay ngam nakirelasyon na dagosan. Agam amudan tao. Kabayatan ti panagnobyo na. Ngam apay nga taakas jay. Binilin na tamot jay anak ta. Adita ka no ibagbaga iti oray asinaw ti may papan iti relasyon day ti dayalakay. Kang runaan ka naw adita ibagbaga kiniingga. Kay nangagmumu jay imbaga na kadata. Saan ka no akayat ni Inga ama kinubya jay ulitag na. Kanakan na lang mo't ni Inga. Apay ngay aparitan na ama kinubya ni Carlito. Kumaano anak na? Basta tong palantalatan timbaga dya anak ta. Di mon pakibyangan dagita. Ulit ngay bagasa ini, ha? Di mo ibagbaga ka ni Inga, di mo ipapan ka na ta. Ta sigurado alapdan na ta. Apay ngamin adi na kayat na makinobya ka. Kun may sa ka nakamlaang mo't. Awan karbangan na amang lapad kun kay ti kayat mo nga aramidon. Ay, very close ngamin kanyang dahil jaya ka anak ka. Takasla anak ko na. Sige, tungpalak amin nga ibagam. Aywan,
aghahangmat ng ti cellphone ko. Gumatang tayo ti baro. Anya cellphone ti kayat mo. Ibagam tagatangan. Oray nangina? Wan, basta ka balak lang hindi. Ayayatan ka sa hindi. Amin na hidabam, ibay ko. Basta ikarim at dinakto sinaan. Wen, promise. Saan to ang mapasamak dayta? Sikan ti final. Sikan ti pakiasawaak. Ti pakikasarak. Kaano aya nga ikasarnak? Ha? Ay, kwa. Inton umayatawan sa hindi. Tabisiak pa'y lakadag ito. No kasta, napaniijay mo ni Seni, nana? Wan, Inga. Ijay timbaga na papananda. Adda ka din napatag nga ibagam kwa na balasang kaw. Kwa, adda nana, ngam agsubli aktulaangan, kat agyaman na. At nabayad akong ti cellphone mo, Zeni. Ay na, agyaman akmanan Carlito, honey. Ay na, arakupan ka man nga kanitibot ni Awan babay niyo, Ha? Ay, Inga, kana. ginakawagan iti kaanakan. Ha? Ta saan apod na dayta? Aga-agaw ka itinobyo, Seni. Anya anobyo nga ipagpagamat. Mabainak magiskandalo dito mol. Iso ayak kayat apig sa antiboses ko. Agsinatan Carlito. Ay, sus. Carlito, anya ti kaya't asawan dahito Sorry, ang punutin paganing ka. Saan ko akanakan? No di kat ada relasyon ni. Anya? Ang di ka madalagan, tas ikatipilya ka. Patsya ka din akong kayat ni Inga. Iso nga ituloy tan tinarukyan ta. Nakasaritak ni Inga agayam mo. Sakbay ang nagawid ijay lugar da sinay. Inagaw mo ka na, tinubyo na. Ay, saan man nga gararamid iti sa uday dya babae? Tay din niyam amuna ni Carlito kanyak. Imbaga ng uncle na. Di na imbaga nobyo na. Basol ko nga ron. Basol na ata di na imbaga tagpaiso. Kat apay, di ka agbalaw no apay ngayon limod na anubyo na day dya alakay. Ha? Apay ang masapol nga ilimod na anubyo na day dya, no awan problema. Di kay maawatan. Amangan mo't no adda ilimlimod day dya alakay. Taapay nga inlimod da ti relasyon da kininga. Ha? Di ka madanagan. Tauran niya't mapaspasamak. Di kanto sinaan, Carlito. Sapay ko mga rod, Zeni. Ikari nga ipay ko amin nakidawam kanyak. Agyamanak. Ay, agkasar talangan. Tapnaawanan ti problema. Desidido ako na makiasawa kan ka. Agyaman na. Agam sampay nga ita. Tinasayat, santa pa'y lapagsarita ti may papaniti da itabanag. Mangantakid din tanay lumamis. Ulat po, Paikay! Sa bali man ng ti babaeng Carlito! Ha? Sino di tabagat? Ay, kwa! Mapanakot! Ha! Di ka tumaray, Carlito! Ha! Carlito, mabitlang! Urayan na! Gahanggan dyan ka, babae! Ha! Hindi ka dinapunutan! Sumapol kay Tibaro! Saan ka tatadaanan ni asawa ka anak? Tsaka mo nga asawa na! Imbaga naman kami na may sanabalo! Kat! Namati ka mat! Anay ko! Ha! Balagan ka! Sinamon da asawak no di mo kaya't nga dadaka sa mapasamag ka! Wala na! Sinagan di asawa! Kastaw na yakigtot ko iti daydagundaway manang biyanang. Impagat-pagat nak nga rod ti bakat nga asawa ni Carlito. Kat na ibabainak iti husto. Iso matlagayam nga inlimod ti gayam ko ti kadat relasyon da ken ni Carlito. Tasaan mo't gaya mapudno abalo. Nabayag mata na saan kami nakikita kaniing gagayam ko. Tasaan na nagsubli iti lugar mi. Gapoy ti day dyan napasamak. Nagpatulong ako ni ti kapsat ko kat nag-abroad akmatan. Kat adak payla dito abroad nga aging gaita. Alakastan, to'y pagayam mo, Zeni.
Nala pagayam Zeni, sa bali man na leksyon, tinaipaay da iti kapadasam. Sana nasaya at timanggundawa ay itipada tao. Ta sigurado, ladingit, pan na kay babaen, kan malas, ti apitem to. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Zeni. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Susi mo, atoy inyagan ka iti meriendam. Isardeng mo pa iti agwashing. Ha? Ay, alam Ma'am Lirma. Sika ati pagserbiak ko ma. Saan ka, asika ti mang serbi kanyak ta driver da laeng. Mabalin ka di, susi mo. Lerma ko malatan. Ikataman ti ma'am nga awag mo kanyak. Respeto day takang ka, Ma'am Lirma. Basta ikatam ti ma'am nga awag mo kanyak. Lerma ko namlatan, please. Sige, Lirma. Isardang mo pa iti agwashing itilugan. Agmerienda ka pa. Agyaman na ka, Lirma. Oh my God, mapantay di hardin. Agsangot ang agmerienda. Apay no agistayin ka ngaminan, susi mo. Awang makadwa ni nanang ko iti balay. Oo, di ayabamon dito'y balay. Ibagam taag na eden dito'y. Kababay mo't Lirma. Sanay. Ay, malamagay man. Gawin na ka. Okay. Alam dito'y. Kagat-gatang ko dito arilo para kan ka. Ay na. Ando na yung timay itad mo kanya, Lirma. Kababay na yun. Sana ang makasubsubalit ka. Ay na, bye-bye amday ta subsubalit. Sa anak nga agur-uray iti subalit. Oo, alaamon. Kan itad mo mat kininanang mo daytoy. Sakay-sa kayo iti relo. Dua relo dayta. Pang babae ta may isa. Ay, ala, nakababain. Alakit din. Kas kalasab sa bali. Regalok dayta kan ka. Gaputa nagsaya at kaunay kanya. Madlaw, pa si kaunay iti driver tayo, Lerma. Nasingpad ngamin, papang. Naragsak akasarsarita. Kan madlaw ananakam. Kita, iha. Ang mga numadibel at tiriknam kenkwana. Ha? Apay, papang. No bilang laang tagayat ni Susi mo kanyak. Kat aklo nakmat. Saan nyo ka di akayat? Katadakan ka, no asino tipilin, apakin na yatan. No kasta, kayat yun ni Susi mo apara kanyak, papang? No iso di kayat mo, kayat ni meten iti ina. Aday ta. May plaster ko. Tika barbaro awasing masintayo nanang. Ay, kaano la idigimatang kay ti baro arifta. Ita washing machine man ti ginatang mo. Saan mo tasyak tigim mata? Kasino nga raw? Ni kadidona. Saan? Di ngay Lirma. Di amaw. Manan, nagadon tinayt itad ni Ma'am Lermaken ka. Kanuray siyak, may ramraman nak ngay kay kanna. Nasing petak ka nung aming kadakwada. Abangan mo't no da sa balya kay papanantararamidan na kan ka nakaw. Nataer ka, maya titaktakder mo. Iso a posible ti bagbaga. Mama, di kay mat. Ba lang da Lirma? Kinsa anak mo lamay kariti pamilya na? Ang no bilang lang, kayat mo ka day. Ay na, imposible mo ti pagbagayo. Dinto mapasama ti pampanunutin yun nanang. House! Nabayag ka din tinubyang iji abroad, Susi mo? Nasurok mga upat atawon na ijayan, Lirma. Kano nga iti plano yu apa nagkalaysa? Agurnong kami pa'y, Anyamat nga'y tinakitam ijay nobyam, Susi mo. Siguro, nakapimpintasan niya. Kan nasingpet siguro. Kan siyempre, nagagat ka nagabroad. Uwan, Lirma. Narigat ti long distance nga ayat mo, Susi mo. Saan ka mailiw kan kwa na?
Ay, maili umit, Nga manyangay nga raot. Aganos kami, talaga kasta. Tano may saganaan mi, matibok lamin to a pamilya, lirma. Okay. Amo, apalak tinubyam. Ngamin, nakatumpong iti lalaki amang ipatpatag akaskan ka. Maulawa ka. Isagdang matikot eh. Ha? Ma'am! Okay ka kadilang, ma'am. Maulawa ka talaga. Insanggir na mo't tibagi na kanya ako niyam. Ma'am, ipangkan sa ospitalan. Saan? Gagangay la siguro nga ulaw daytoy. Iturog ko biit. Oray 10 minutes. Sige, ma'am. Ay, si Makit ti ulo. Pakiilot man ti ulo. Please. Nagsakit. Why, ma'am? Why? Nay, nakapasyar ka mo dito'y nano mo abalay may Ma'am Lerma. Wala na. Rest day ngamin ita. Awan gayang bubi dato'y balay yun, nana. Wen, ma'am. Ay, pasensyaan yun to'y balay may. Talaga abalay tinakurapay. Sige, bayan nyo. Tapapintasok to'y balay yun, nana. Ha? Pasiminto tayo. Kan paikan tayo iti bubi dati atap na. Ay, kay taam ang kaanakan, ang mga masulisog ka. Yang kalimay? Ay, sus! Nakita ko jay amom. Uray, sana napintas. Ta napintas jay balay na. Adi pa'y trabaho ka negosyo dia. Yang kalimay? Nataar ka ngamin, ngay. Ay, sus. Amin na babay ang makakita kan kakat. Sigurado nga akas dia. Dami nubya ka? Ada pa'y la komunikasyon nyo ay ni Duna. Kay Wayne, nga mamano at istrikto mo ti amo na angkan. Hay, kitama ka anakan. No, ada plano nga makirelasyon iti sa balay. Was-wasam pa iti relasyon nyo iti nubiyam. Awan mo isungkarado dok ko kung lirma angkal. Uray na buyak nang. Kay Wayne, basta ni Dona ti ay-ayat ha? Agawit ka iti mabit Dona. Wen, susi mo. Kailiw ka una yan. Uri siya ang raod. Agkasarta ka iti no sumangpakan. O sige, kaya't kumatan. Di kan to subsublit tagbrudain. Umdas mo turnong ta siguro na pagrugyan tayo tinegosyaw. Mga lakay ti passport mo, susi mo. Siyak ti aggastos. Ha? Apay mo ti paspor? May? Agtur tayo di balasiw taaw. Siyak ti taya. Kanya? Agpay saw. Wen, basta asikasumon dagiti requirements mo para iti passport mo. Basta siyak ti makaamukin ka. Aginanatapay diti hotel sa taagpasyar no madamdama. Ha? Sige ha? Uray dito'y sopa ti pagidakaw. Ay saan? Agkukot ka dita, taababa ti sofa. Nalawa mo ti kama. Ay, kwa. Susi mo. Hindi ka babain kanya. Ay na. Mariknak matkit. Adamot panagayat mo kanya. Ha? Mabain ka na amang ipod no iti day. Ay, Lirma. Ay, atan ka, Susi. Ay, sus. Amok amabain ka lang agdaton kanya. Ay, kwa, saan? Ladingitag. Namawang mo panagaya ko kung ka. Nagsakit mo tanday tangayong bagang. Sorry Ang damo nobya ka. Ni Dona ti ayat Nanamay ti biyag mo iti dinak. Ladingitag. Nakabalan nga lalawan ti nobya. Nagkasar ka nun ni Susi mo, iha. Si Magpagaya man tinubya na. Agkasar lang. Apay nga ro kasta tilangam. Di mo kaya ta mga asawa, ti driver ta? Ay, masurunak lang, papang. Ngamin, ado ti utang ni Susi mo kanya. Aniya, katsingiram Talaga kasta ti aramidag, papang. Ha? Asino da ka di? Ni Susi mo ti masapul ko. Sana si ka. Ha?
Sumar kayo, ma'am. Oh, aday ka. Nakalista amin dagiti utang mo dita. Ha? Utang nga? Wan, bayadam amin dagiti hinuthot mo kanya. Ano nga hinuthot mga ibagbagang mo, Lerma? O may hinuthot ko kang ka? Basaam nga min dagita nakalista aday ta. Dagiti mo iniintab mo kanya, dagitoy? Jak intad dagita, no di kat impautang ko. Ultimo tinagastos ko anang paripir dito'y balayaw, bayadan nyo. Awan ti libre dita. Kastamit ang ti ginastos ko idinagtor tayo di abroad. Bayadam amin dagitay. Oh, nakasurat amin ti total ti utang mo. Anya? Idarum ka no di mo bayadan dagita. Kat, nagbayad ni Susi mo, Teryo. Kanya pa ngay. Kapilitan Tagdarong mati anak tano di nabayadan. Ay, pimanaw lakat nga rudan ti driver tayo, lakay. Mabain siguro. Adamat labasol di anak ta. Taitid namat ngamin, ti kompormila ditan ken ni Susi mo. Katawan mo tinagkinaawatan da. Huwag nga rod. Naasam amang regalo. Ngam agsingir mat iti udin. Ay, kababain ti kasyay nga ramid na. Ay, kapilitan nga agsapul tayo iti kasugat ni Susi mo. Kas driver. No kasta insan, di ka nagsubli ti trabaho? Sana eh. Tadi na mapalubusan ni doon nang agsubli jayay. Ay, kadwa na insan. Tamaan kiti pikutan na kadya balasang nga amom. Mayaw awanton ni Dona Nobya. Sa makidin sa tani mo doon na ti ay ayatag. Ay wain, mapangkakit di agaplay Wan ko mga rodin san. Hanggang tulungan naman. Yam muna kiti sigod nga amom. Sigay, mabanta di balay dahain sang. Lerma, iso ni Dino. Kasinsin matla ni Susi mo. Iso timang sugat ka ni Susi mo kas driver. Dino, iso ti anak mi. Naimbag nga orasyon, ma'am. Kastamit kan ka. Awan pa asawam. Awan pa'y, ma'am. Di nakawagan iti ma'am. Dapapakan mamalaang ti awagam iti sir kan ma'am. Ngam siya, jak kayat nga awagan nak iti ma'am taubingak pay. Para laang kadag iti babakit dayta. Ha? Lerma ko namlatan kanyak. Nalawag. Ket uwan no iso ti ko nam, lerma. O sige, sapay ko tama ipasig mo adagos ti bagim kada kami, Gino. Di ka ko maagbabain. Nag-shopping ka madiha. Anya, taginatang mo. Sapsapados samat da kita. Uwan pa pang. Itad ko kini Gino. Tarut-rutan di sapatos na. Igatangak pa'y iti pantalon kan bado na. Anya da kita? Ilakom, uno itad mo kan kuana. Itad ko, papang. Kita ma. Amangan, no adan to manan di bumagustuhan kan kuana. Kat singiram to manan, dagiti itad mo. Ha? Ni papang mat. Tila ibagbagana. Awan kas tagsig sigurado. Tani, narikatan. Kenapa nga ik-ikam ni Gino? Masyanak lang kan kuana, papang. May sadya sapatos na. Kandaan dagiti kawis na. Gino, at iti sweldom. Ninayunak dayta. Tip mo kanyak. Ha? Agyaman ma'am. Lerma ko nam kanyak. Di nakawagan iti mam ko nakmag. Ha? Gino, madamag ko man lang. Ada ka din nobyam. Uwan, lerma. Iso na lang, LDR kami. Dayo ti lugar da. No bilang makakita ka iti kasukat ti nobyam. Nakasagana ka amang i-break kan kuana. Ay, saan lerma? Diyak kabaylan na sinan tinubya, tayo ayatag. Nasingpo nga main. Baknang ka di? Saan? Pada ka na kurapay laang. Apay, di mo kaya't tibak ng anobya? Sana marukod ti ayat, babaen ti kwarta, lerma. Apay,
Di ka mailiw iti nobyam. Mailiw ka? Kayat mo, tamapantay di lugar da. Adamot lugan nga aramatan ta. Ikaw, kababain lirma. Di kag babain Gino. Ngamin, saan kan asab sa bali kada kami. Nang runa kanya. Anya? Agsagana ka, tainton bigat. Mapantay di lugar tinobya. Anyat aramidin ta dito resort lirma. Dumsa agtapay laang. Agpalabas ta itirabi dito eh. Ha? Ayun gayam. Atoy kabarbaro kan nginginaan arilo. Sing-sing kan kwentas dagitoy. Para kan ka. Ay, ala. Awan mo't pagbayad ko kada kita lirma. Saan mo abayadan? Itad ko day takan ka. Libre. Anya? Kan adda tay saan ang maus-usar ang motorsiklo ijay balay. Nakitam day chay? Uwan? Kukamton day chay. Kan adun tupay ti itad ko kan kainton makaawid na. Kan mapantan to ag shopping inton bigat. Gatangan ta amin akayat mo ijay mall. Ay, sige Sikat yung makamo, lirma. Madanagan akteryo. Tila mait-itad manon ni Lerma iti driver tayo. Inted na pa'y gayam tay sigod ang motorsiklo na. Di na madlaos usarinin. Madadahil lang no sana mausar. Iso abayam no inted na. Di na ko mainted day jay tasayang. Inla ko na kuma. Oray impahulugan na kuma. Ay, binagbagantan. Ngam ipapilit na matiyam mo. Adda nga tanagkin na awatan da. Diyan mo. Abay, inaram nga ta ni Gino, ti anak ta. Diya ka mo tinasayaat. Kasarita tanto man jay anak ta, lakay. Sir, ma'am, alaan kay kumani ng kaninong may ton kasarmi tinubyak. Ha? No kasta, agkasarkan Gino. Uwan, ma'am. No, manugot kayo ang agbalin aninong kaninang may. Sir, ma'am. Awan problema iti dayta. Kayat mi, Gino. Anyat pagdabdabugam dita, Lerma. Awan pa'y limpyo, lalaki. Pasig da amin nga ulbot. Ha? Aniya. Kunak man no sinaamon jay nobyam, Gino. Ne, awan mo't imbagbagan akas ta, lerma. Nagadungain inted ko kan ka. Ngam pasakitan naklagayam. Amom ngay ayatan ka. Ngam apay ngay ang mga sawa kan iti sa bali. Apay. Ne, awan mo't nagkinawatan tamam, lerma. Bayadam amin dagitin inted ko kan ka. Di ka matanagan, ma'am. Isublik amin nagijay. Kas makita mait, awan apulos ti inusar ko ngayon inted mo kanyak. Nakadulin amin iti silid ko. Ken pati motorsiklom, nakaparada iti garahe. Jak inus usar day jay. Ken dagiti kwarta ngayon inted mo. Adtoy, nakadulin lang iti wallet ko dagitan eh. Oh. Ha? Adalistaak. Inlistak amin ngayon inted ko kan ka. Siguraduam ang maisublim amin. Adamo listak, ma'am Lerma. Inlistak amin nga inted mo kanyak. Ha? Siguraduam nga agtali tilistaan ta, Gino. Una, ikumpara ti listahan ta, ma'am. Ulitag, maisubli amin ken ka, dagitin inted mo kanya. Iya. Gustong ti panagsangsangit mo. Kaya nawan ti rumbang nga sangitan. Tawan mo ti relasyon nyo kay ni Gino. Nasakit lang amin tinakam ko, papang. Kunak ano matinag tirik na kanya. Tanaga dun dagitin inted ko kankwana. Ngamsaan magayam. Ikateman ngami, hindi kasta ngaramid mo. Naisem ka, mangirig-regalo iti kurso na alalaki. Tapno armoy makalang. Ngam sana nasayati kasta iya. Urayem nga isuda ti agdaton kan ka. Kasanon, makatumpong ka iti hut-hut alalaki. Awan, ibusin na ti kwartam. Pagyamanam, tanasing pedagiti nagbalin a driver tayo. Saan na ka ginundawayan?
Papang. Sana kaputa kurso na dam ti lalaki. Ket tila mait-ited mo ganikuana. Nga uray saan kayo pa'y langag nubyo. Saan nga amin na lalaki. Ket rupat regalo. Wano rupat kwarta. Laglagi pa mo kumaday tai. Kasi ti Diyos man ang biyana ang dimngagmet anak ko iti pamagbagak kwa na. Takalpasan ti namidwa pan nakapaay na, di na inulit ti naramid na. Aging nga damat la nagaram kwa na, kat nagkasarda. Kat ita adda upat nga apu kumekan kwa na, kat naragsakda sa nga pamilya. Alakastan to'y pagayam mo, Teryo. Nalakad sa paylakuma, tanaragsaka kanayon ti pamilya ti anak yo. Kastamutan dagiti apo ko yo. Bueno papagayam, di taan tinagpatingkaan ti pakasaritaan, ni pagayam Teryo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Sige, agngangakan darling, tasubuan ka. Ha? Sige, darling. Anya. Nga ka Jima. Tasubwang ka. Thank you, my darling. I love you. Nagbanglo ka? I love you tao. My darling Jima. Ay na, nakabangbanglo ka, Mike. Nagpintas ka niyo. Ay kindin. Uray dito'y sangot ti pakanad kag sinsinipit kayaw. Di kaila mabay ni tikas na kararamidan yaw. Uray ko mano awanak mo akasagsango yaw. Di tatamot. Sweet kami nga raw. Imbis sa maragsakan kayo, ta sweet kami nga gasawa. Wen nga bilugar yung mata. Sana dito'y sangot ti panganan. Sige, ituloy tante mangan, Alvin. Tagaan di asawa ni Alvin kabagis Agustaw. Taga kabangibang nga ilay kabagays. Kano nga iti kasarda? Insang put na mutan di nubya na iti balaya. Ay, masuro na nga ron. Nagisang put iti babae ka wampay urnong na. Ha? Anya usaran na nga agkasar. O makwarta na. O matarakin na ababoy apartenda ko ma. Ay kat dagdagam nga agtrabaho tapno makaurnong iti pagkasarda. Ay nadagdagdag ka bagays. Ang nalpas ka nung tayo kontrata ti busda. Aramidan da apasdak ijay ilay. Kat sumapol iti sabali at trabaho Oh, jak amo iti day jay akaanak am ka bagays. Adasad-sadot na no daduma. Ay, nan, pautangan na man iti sardinas. Tawan masida di balay. Mabiit lang nga raw kabagays. Darling, dumagas naman pa ita store. Agmerienda taman. Ay, sige, darling. Anya kaya mo ang merienda niya? Antik yakin istor dita. Yam mo ka kang kuha. Ay, kastaya. Ay, anay ko, nagsakit man ang dato sa Alvin, darling. Apa ngay? Ay, nalaka nga ron nga mabanog no kasto nga magmag na. Ish. Umay ka nga rin at ba ang kalangin, darling? Ibuat ka man. Ay na. Nagmayat gayam ti mauba. Nagmayat ti Piliang. Da kayo magayam. Ay na, na yan. Inubam mo't ang tinubyang baraw. Unantay ta, sweet kami ngamin nga gayan ayat. Di madarling, bumabakan, way. Tagtugaw ka. Okay, darling. Ay, nabaw. Ay, unantay, iso ni Jima, kaayan ayat ka. Ay, Jima, iso ni anti nga Elvira. Hello, auntie. Hello, mat. Balasang ka. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y lugar, may. Wana, ante, ta, ito'y akon nga agiyan. Ha? Unantay, dito yan nga ni Jima. Agdin na kami akasagasawa. Ha? Apay, di kay pailag kasaraya. May mayat kumamot laeng agkasar kayo pa'y nga umuna. Saka ito agdan na. Ay, antay, nagpautang ka mga rod, iti pagkasaramay. Aw mga ming kwarta ni tatang. Ay nak, pangalaak ngay, iti ipautang kaw kaanakan. Manumot lat maganganan siyak dito'y istor ko ngay.
Umdas la paggatang ko iti para kusina bay. Ay, kung ano ada may pautang niya. Ay, na, pag meriendahan da ka mangrudantay, tamabising kamay. Nagkasar di ta ka aruba. Apay di kayo may albain. Intay makipangan, ta nagayap damait. Talaga nga umay kami tatang. Ikuyog ko ni Jima. Intay nga rudeng taldawin. Kaintap no umuna tayo itipila. Ay na mabisina ko. Dato yan tiin na po, darling. Agnganga ka. Nga ka mo, daling. Ay na, kita-kitaan data dagiti tattao ito kasaran. Paybay am ida. Umapal dala siguro, Isuakit kita, data. Itala siguro makakita da iti biri sweet nga gayan ayat. Ay, darling. Kiss man, nga. Ay, unay daytan. Uray dito kasaran kasta jaryaw. Ay di kay lamabain. Kaslada kayon tinagkasar iti kasta nga itsuraan yaw. Naglawa tatugaw. Ngum sinaklot mo pa'y ni Jima. Ay na. Madagas na iti kasto nga itsura, mi tatang. Agayan ayat kami nga ron. Una, ngum ni nagaduti tao dito'y. Nakay tikit kitain da. Nakaisem na pa'y mo't ako mitkita ka na kayo. Ay na. Maragsakan da siguro, Kay tadala makakita iti kasto'y kasweet nga gayan ayat. Ay, agawid kayon. Alain yung takang kanan nyo. Tayo di balay ti panganan nyo. Napay ate yun atin ijan iti kasta lang ayaw. Sapay ko mga raw, tagtultuloy tekas di akin na sweet da albain kung tinubyan akabagays. Nalabas mo teraramitin da. Ay, siyak pa iti mapainaw. Ay na may mayat tikas di adyarda, ngamtay agap apada. Uray ko mano tin ijar da. Ngam samot. Bakit kinlakay dan? Nasurukan at 30 titawin da. Ang ay naapo takas latin ijar ti style da. Ay nakabagays, adaya binakatan ken innubingan ken ayat. Agin innayat da nga raw. Pati panganan nagsinsinubo da. Ay katalaga kasta Gagangay na kabagays. Nalabos mo tikas dyan nga style dagi dyan nga gayan ayat. Silang akitaan. Oy, apay manen aya. Anya manen ti pakasikuram si ka Ariana. Da Alvin kan dyan nobya na. Nakasusweet da. Bakit kan lakay na? Ngumkas dyan paylati style da. Agasam, nakaluganak iday di kalman. Agin inarakop dakit din ijay jeep. Di talagbain. Ay na, selos mo lang dayta. Amok mo't anabayagan a crush mo ni Alvin. Pagan ano kumamot da dya tao. Nagangdud. Ha? Saan nga digdigaw? Oy, in fairness, managdigos itan. Manipod na agdaan iti nobya. Agpapukis pa yan. Kan agbangbang lupa yan iti car freshener. Nagbanglo. Uray pay, jaklat tapagan ano day di alalaki. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Ay na, amamukan friend. Agdan na ka man mat, tilay bagbagamot. Di uray agbaakak no ni Alvin ti maasawa. Ay masurunak lang iti style day ginubya na. Ha? Kaslada graraman ang naadaan iti kaayan-ayat. Uray nagaduti tao. Aglinlin na ilo da. Di dala mabaeng. Ay, magang kayo Anyat kukuhan nyo nga yadwa. Na, agkinkinid day daki din. Hoy! Mangan kayon! Lumami isan titaraon. Kas kay lagin inarmanan. Untadang! Kas tati kinaswi, may kinijima. Kas lagin inaram kami pala itiri na may titunggal may isa. Ay, jaka mo kada kayaw. Ay, nalabos mo daytan. Ala, manlatikan na kauntay jay salas ti panganak. Ala, agkinkinid day kayo lata, aging kay kaya yaw. Asino dya kinuyog mo nga nakasyurpan, Alvin? Ay, ni Julia day, jay. Kana kan di asawa ni Ulitag daw. Nairanalaan naggidang kami, naggapo di istor. So, nagkuyog kami na. Anay ko, Mike. Apay nga nagsibak ka. Apay nga mapapasama kang kajima. Gaputa siyaksikan na pintas. Kastaw na yan nga ragsak mo nga nakikuyog kanya na.
Amok! Agayat kay tinadya nga babae tanapo daw, napintas kan seksi. Ay, saos, kuno barbar ka dami day, kadwami nga jam-jamming no daduma. Makitam dita! Ay, anday ko manan. Ay, naglablabos kan. Sa po'y nagsakit ti si Pamaw. Babaero ka matgayam, Alvin. Jack lang paggarop. Ay, awan babae. Kano si kala nubyak. Apay ko mga biro kakpayla iti sa balay. Kada kang ruday. Ag sinatakit din. Nay, sa nakasta ang? Basta ag sinatan. Agawid ako ni Jayan me. Tatang, ay pautangan daman iti pagplitek. Tasuruto ni Jima. Pimano ki din. Bayam no pumanaw. No dinan kayat, di mo ipilit tabagim kang kuana. Ay, nagpasugnod la dayay, tatang. Ay sinamon, naikon launay. Uray kumaano po nung adda babae, nga mawamay. Lambing na la kanya dayay. Ay na, sinam ki din. Nagano ti babalasang dito lugar tayo. Mangkita kan, iti armam kada-kada. Sana jay di mo unay am-am mo a babae. Ni Jima nga ruday ayat. Ay, masapul asurot at tinobyak. Tay aywak. Kurang la iti ayayo dayay, tatang. Ay, pangalami ti pagplitim ngay. Ay, kay nabumulod ako ni Auntie Elvira. Adda di tabalay tinobya, Malvain. Saan na nagawid? Ay, nagpasyon tay. Ay, sige nga tayo na ayaban. Pagawid ako ni Gibalay. Apay, nagapakayaw. Ha? Ay, saan? Adala basit ilkiw may. Gagangay ti agayan ayat, ha? Adala tatay pinasognod kas jay. Ha? Ay, isigay. Tayo na iyawi din tinobyak antay. Gima? Hoy, Gima. Di ka matagtagari manipod si Mang Patali ti balay. Ay. Kas ano kat Jack matla maurayan nga agkid daw ka iti sore. Gapo iti naramid mo. Apay sa nga ta si katirumbang agkid daw iti pamakawan. Tabidot ti atap mau. Awang makinapod no ti pababasol mo kanyak. Awang mababaik. Si kaati agsuri. Si kaatag sore. Nawinay. Sorry nga ruday. Basta saan tangagsina. Sorry Gima. Promise. Dakon makikuyog iti oray asino ang babae. Tapno awang pagsilsilosa. Nya. Rombang lang. Tano ulit ang paydajay. Talaga nga sinaan kan, Alvin. Talaga kiting nga Jack Bull ka? Ano? Pati bakit patulang? Nana Elvira, makit-kitam ti makit-kitak. Kanag pa isuma. Ah, dayjim akan Alvin ti adda di takalsada. Nagdadakal nga matat. Asaw na nga pa ng titang mitilegs ni Nanay Isayang. Ay, sos. Aga pa padamanang. Wan nga rod, kanayon mo ti panagapada. Idi damo, kasta unay aswit da. Ako namlan sa andan nga agapa apulos. Ngamita, agsasarunumot ti panagapada. Wala kay Jayan. Ang kagsubsublet. Oo na yun nagitadwa. Pati di takalsada, agapada. Imbes nga ije balay dati pagapaan da. Talaga siguro akas ti ugali da anana. Tauray idi sweet da paylaang. Uray di takalkalsada. Agsinsin naklod da. Imbes nga ije balay da kumalaan ti paglin na iluan da. Kasmet la ita. Uray sa dino ditan a lugar. No kayat dati agapa. Mabalin lata. No kasta, inal daw nga agapada, kabagays. Ay, huwag nga ron ka ba, guys. Marang-rengak. Di da pa'y laki nga ron agsina. Anyan, idi damaw, arig nakutunundan, gapo iti kinasweet da iti tunggal maysa. Apay, saan dan asway? Saanan atakanayon na mga agapa nga road. Ay talaga ang makareng-reng da di balay. Sina di sina, ha? Tsaka ti karkari kamao. Apay ti ko ng pagtatak ko ng Kajima. Kasta gayama. Sige, agsinatan. Na umakmat lang kanayamon. Wala tanda lalaki. Ibagbagam asak ti babaerong si kabagayam. Ayagtal na ka. Awan ebidensyam. Jack lang yung paggarup nga nag-alas te ugalim. Nalalas pa ti ugali ma, ha? Kung ano na ang makababae sa mic. Wan, agsinatan, andun. Ngita, kung namilan na pang luka, mic. Uray mamintano ka mga digaws, nagangpap ka. Nakarkaro ka, ah? Na, Di ka pagtututbras? pa
Pada talaan. So di ka man kung didilaw si ka. Iwaragawag kung tupay ti kinaampa mau. Gawa na! Dia talaga yam! Agwin na ragawag ta, Alvin! Lukas tamit la ka na yaw ti panagapapayaw, Alvin. Jima, nasaysayat no agsina kailangan. No siya kayat ko! Nakarkaro pa'y akayak ko ah. Jak pagan ano da ito'y ababay. Ala nga ron, agsina kayon. Itulod mo ni Jima iji lugar dalbain. Isublime kadagiti dadakkel na. Manjak ngay! Ang gawid ang iso. Bakit anin? Itultulob mo pa'y laan? Jak agawid! Aging ka nga mo nga bayadan dya utang mo kanyak, Alvin! Utang nga ipagbagamit. Anda ka utang ko kang kan. At adyamat! Nalipatamayan dya utang mo kanyak, idi agar-aram ka pa lang. 5,000 nga pisos da jay. Aging katatahan mo pa lang nga binabayadan. Ala, bayada mo, Alvin. Tapno malpasan ti amin. Pala ngay. O magkwarta. Nukas na nga ron, hanak pa nga agawawid. Aging ka nga di mo mabayadan dya utang mo kanyak. Ante, mabalin nga ito'y balayo pa lang ti pag-iyanak. Taurayak dya bayad ni Alvin iti utang na kanyak. Ha? Nagsina kami nga minan. Anak pa nga agawid, taurayak dya bayad na. Kwa. Promise, ante, tumulong nga agtrabaho ito'y balayo. Basta kasi andak ko makipagnadak pa lang kada kayo. Tano, makabayad ni Alvin, agawid akton. Ay, sige ah. Okay lang, balasan ka. Amoyo day dyan nga ikskaw. Nagalas ti ugali na. Naturay day dyan babay. Kinagsadaw. Kaya saan la day ta? Amuyaw. Saan naman nagdigos day dyan babay? Hay! Nagangdaw da kayaw. Grabe! Ay, sus Alvin! No nagsina kayon, hustuan, di mon sarsaritaan itiliklikodan na. Ada makarbangak amang iwaragawag iti kinatao na. Apay parit ayan. Wan ngam inayat mo idi. Uray kas kasano, naginayat kayo, sana ya. Idi aday ta. San itan? Agbabawi ka naki ayan-ayat kang kwana. Nagalas ti ugali na. Noan niya man timbagbagan ni Alvin na kada kayo, saan nga pudno nagijay? Saan kayo kung mga basta mamati kanya na? Katno iso natin nagmaditi ugali na. Ugali na dagijay nga imbagbagan na. Iso tinaang dud, saan nga siyak? Dito pagtututbrush. Mas dawak nga ro iti bagyak, no apay nga kinayat ko dahi nga tao idi. Mangutang pa ya. Katno daw utang na kanyak nga hana nga binabayadan. Unay dayton nga style yu, Jema. Idida mo, nakaswiswit kayo. Ngam itatanagsina kayon. Agpinpin na dakas kayo matan. Basol na matlanga. Katno iso tinang erugrugi. Ay nano, di mon kayat ni Alvin, di kan sumanao. Agawid kan iti lugar yu. Saan anasaya at tikas tangar aramidin nyo. Respetuin nyo kumamot at itunggal maysa. Tadamat na saya at anapalabas yu. Ada nga rod matutang na kanyak. Iso nga hanak nga makapampanaw itoy. Apay aya nga man nakibiyang kamat nga babae ta. Ha? Ururayak ti bayad na. Sakto pumanaw. Madtoy, ti 5,000, Jima. Bayad na kung ti utang ni Alvin kan ka, tapno makaawid kan iji lugar yaw. Tanay, saan na nasaya ti araramidin nyo iti anak ko. Agpimpinadakis kay mutin na dua. Madtoy, Ay, thank you tata. Sige nga rod, agawid akon. Malah, aganad ka iti panagawid mo. Ay, Alvin! Bumangon ka dita! Apay ayatatang. Nakasapsapa. Bumangon ka! Tay karaduan di pagmula ni tinatang. Ha? Ang mula kay tinatang, tapno mabayadam di kwartak ngayon bayad ko kini Jima. Apa iti ko nam libre day jay. Naglalayngap. Day talag nam ay tiyambo. Tatang. Ala, agmurmuray ka, ta masapa kang agtrabaho. Sana mo balinti kasta nga style mo. Agtrabaho ano kaya mo? Ay, sana mabalain. Agsalo kag kaman tanay lumakay kan. Isagana am ti masakbayam. Di mo ipanamnama amin kanyak talakaya kaun. Kentap no makatulong kamot diti balay. Ala, bangon! Uwan tatang.
Kunak, no di nakdenggan ti anak ko, ngam kaasina tinungpal nakmet, aging ga anak ay patakderan iti bukod na abalay. Nang asawa matan, katadan duwangan anak na. Kat ti pagyamanak, nasingpet tinagbalin nga asawa na. Kat agtintinulong da nga agtrab-trabaho para iti pamilyada. Alakastan, tuy pagayam mo, Augusto. Ala, nasaya at mat, napintas ti nagtungpalan ti anak mo. Talaga asa na maliklikan ti panagapa dagiti agpartner, no agpada dagitoy anang ato ti pride na. No awan agpakumbaba kadakwada. Iso at ibagsak na talaga asina. Kat kasta tinapasamak iti anak mo, kan iti mo na anubya na. Angem sana balay, tapasit laangan tinapalabas dagijay. Ala papagayam, ditaan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Pagayam Augusto. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan!